Otak manusia hanya 2% dari berat tubuh, tapi menggunakan 20% energi yang kamu miliki. Ia bisa menyimpan sekitar 2,5 petabyte informasi. Itu setara dengan 3 juta jam video. Bisa kamu tonton non-stop selama 300 tahun. Satu neuron bisa terkoneksi dengan 10.000 neuron lainnya. Dan kamu punya sekitar 86 miliar neuron. Kecepatan sinyalnya bisa mencapai 400 km/jam. Bahkan, saat kamu diam dan tak berpikir, otakmu tetap aktif menciptakan dunia dalam kepalamu. Satu-satunya hal di alam semesta yang bisa memahami alam semesta adalah otak manusia.